Ok, ces cov khoom noj ces yog cov zoo li no na. Ok, kuv thaij li no rau nej saib, kuv mam li maj mam qhia qhov zuj zus tuaj rau nej. Ok, so ntawm no yog sunflower seeds, no paj hnub hlis yom. Ok, cov no mas nws nyoos nyoos os, nws tsis yog cov es lawv muab ntsev xyaw thiab nws kuj tsis yog cov es lawv muab kib kib es tsw tsw qab ntawd thiab yom, nws nyoos no. Ok, lawv tias raw sunflower seeds. Ces ntawm no yog pumpkin seeds, it's also raw, nws kuj yog nyoos nyoos thiab noob taub pumpkin na. Ok, cov taub daj daj es lawv ua Halloween tej lub daj daj ntawd na, cov noob. Ces cov no hu hais tias buckwheat, mas nws ua tej lub tej lub zoo li no, ua tej lub muaj ntsis ntse ntse li no mas nws kuj tsis yog noob taum noob no thiab yom, nws kuj yog ib tsob plant es hauv nws cov paj ces nws ua li ntawd na. Ces cov no yog flax seeds, cov no mas nej muab sawv dej mas nws nyeem nyeem os yom. Cov no noj zoo, zoo pob qej txha thiab ntau yam kawg. Ces cov no hu tias chia seeds, cov no mas tej thaum tib neeg haus tea los tib neeg ub no ces lawv nyiam nyiam muab pov rau hauv yom. Cov no mas nej muab sawv dej mas nws kuj tuab tuab thiab nws kuj very thick too, tej lub me me heev. Cov no ces li tias quinoa, quinoa no kuv tsis paub Hmoob nws lub npe hu li cas na, nws tej lub tej lub me me no. Quinoa no ces nws kuj yog ib co noob thiab, ces noj zoo heev no, cov no mas muaj protein ntau tshaj plaws. Ok, so kuv qhia no muaj ib qho kuv tsis muaj, ib pliag kuv tawm rooj nraud kuv mus thaij kuv cov noob hnoob txhuv ntuj rau nej na. Ok, hnoob txhuv ntuj yog ib yam ntxiv uas nej noj tau, hnoob txhuv ntuj Meskas hu tias amaranth, amaranth seeds. Ces hnoob txhuv ntuj nej yog Hmoob ces nej noj noj cov ntawd yom, tab sis nej noj nws cov noob na, nej muab nws cov noob rau dej ces nej noj ces nws pab tau ib yam li cov no thiab. Mas cov khoom peb noj ntawd mas nws noj es los kho txoj hnyuv no na. Mas nej noj cov seeds li no, nej noj cov seeds li no nej txhob mus noj mov tej ntawd na, rau qhov mov tej ntawd ces nej noj ces twb ua teeb meem rau nej ces nej yuav tsum tseg cov ntawd. Nej xyaum noj cov no na, nej txawj txawj ua noj ua haus ces nej yeej paub paub tias cov no ua li cas thiaj li noj tau thiab ua li cas thiaj li noj kom haum siab thiab ua cas thiaj qab, nej yeej txawj txawj ua ces kuv qhia me ntsis ces nej mus xyaum ces nej noj tsis tau ib hlis los noj ib ob week tej ntawd na, es seb nej puas hnov mob plab thiab. Noj ces ncua sij hawm uas nej noj cov no ces nej txoj hlab hnyuv nws thiaj li kho tau nws tus kheej ces thiaj li zoo, ok.